Fatih Sultan Mehmet Han o gün İslam'ın engin hoşgörüsünü tüm dünyaya gösterdi. Atından inerek Ayasofya önünde şükür secdesine kapandı. 29 Mayıs 1453 tarihi bizim açımızdan karanlık bir devrin batışını, yeni ve aydınlık bir devrin müjdesini fısıldar kulaklarımıza. Bu tarih, Osmanlı'nın muhteşem bir cihan devletine giden yolunu da ardına kadar açar. Zulme rıza gösterenler ve zalimden yana olanlar sahnenin dışına itilir. İslam'dan ilham alan, daha adil bir dünya nizamı yeniden şekillenir. İstanbul, Müslüman Türkler için sıradan bir toprak parçası değildir. Eski tabirle Konstantiniyye diye adlandırılan bu şehir, tabir caizse Türklerin kızıl elmasıydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur hadisi bütün Müslüman komutanları bu şehri fethe yöneltmiştir. Bugün İstanbul'da kabri bulunan ve bir semte adı verilen Ebu Eyyub el-Ensari bile 80 yaşlarında kızgın çölleri geçerek bu müjdeye mazhar olmak için İstanbul'a kadar gelmiştir. Fakat bu kutlu fetih onlarca kişiden sadece Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip olmuştur. Fatih Sultan Mehmet Konstantiniyye'yi fetheder fethetmez o zamanki adıyla Ayasofya Kilisesi'nin önüne gelerek orada toplanan ve az sonra kellelerinin uçurulacağı vehmine kapılan, bu yüzden de korkudan tir tir titreyen Bizans halkına tarihte görülmemiş bir hoşgörü örneği sergileyerek canlarını bağışladı. Bunun da ötesine geçerek kendilerinin bundan sonra ibadetlerinde özgür olacaklarının da garantisini verdi. Onları himaye etti. Fatih Sultan Mehmet Han o gün İslam'ın engin hoşgörüsünü tüm dünyaya gösterdi. Atından inerek Ayasofya önünde şükür secdesine kapandı. O gün fetih hakkı ve sembolü olarak Ayasofya'yı camiye döndürdüğünü ilan ederek ilk cuma namazını da burada eda etti. Hoca Saadettin Efendi'nin deyişiyle çan sesleri sustu, yerini tekbir sesleri Gülbank-ı Muhammedi Zemzem-i Penç Nevbent aldı. Fethin sembolü halinde gelen Ayasofya, asırlarca Müslümanların secdegahı oldu. Bu kutlu mabedin yüzü Müslümanlarla gülmeye başladı. Ayasofya bir mabetten daha çok şey ifade eder bizler için. O, fethin manevi şiarıdır. Fetihten 1934'e kadar Müslümanlara hizmet etti bu sembol mabet. İstanbul'un işgal altında olduğu 1918-1922 yılları arasında bile Ayasofya Camii olarak ilahi misyonu devam ettirdi. Bazılarının beğenmediği Sultan Vahdettin o yıllarda Ayasofya'nın kiliseleştirilmesine karşı mücadele verdi. Osmanlı orduları terhis edildiği için savunmasızdı Ayasofya. Vahdettin, Mondros Anlaşması gereğince kendi koruması için müsaade edilen 700 kişilik askeri birliği Ayasofya'nın emniyetine tahsis etti. Onlara şu tarihi emri verdi: benim hayatımı boş verin. Eğer işgalciler Aziz İstanbul'un fetih sembolü olan Ayasofya'ya çan takmaya gelirlerse benden emir beklemeden ateş açın ve son nefesinize kadar Ayasofya Camii için savaşın. Peki tarihi Ayasofya Camii nasıl oldu da bugünkü müze haline dönüştürüldü? Bunun hikayesi uzundur. Özetle söylemek gerekirse Ayasofya Camii 1934'te bir kısım küresel güçlerin sinsi oyunuyla tamir ve restorasyon süsü verilerek geçici olarak ibadete kapatılır. Göstermelik bir kısım çalışmalar yapılır. Kapatılış o kapatılış. Bu tarihi mabet bir daha cemaatiyle buluşturulmaz. Bir oldu bittiye getirilerek müze haline dönüştürülür Ayasofya Camii. Resmi gazetede neşredilmeyen, kanunlar karşısında hiçbir geçerliliği olmayan Bakanlar Kurulu kararı ile müzeye çevrilir. Öyle de kalır. Fethin nişanesi olan Ayasofya'nın bugünkü hüzünlü manzarası biz Müslümanlar için tam bir zillet halidir. Bu ulu mabedin mevcut durumu bu toprakları kanlarıyla sulayıp bizlere emanet eden mübarek ceddimize vefasızlığımızın en büyük göstergesidir. Bu mabedin böyle öksüz ve yetim bir halde kaderine terk edilmesi Müslümanın izzetine halal getirmiştir. Bu öksüz camiye abdestle değil de biletle müze olarak gezmek Müslümanların kanına dokunuyor. Bu durum devam ettirildikçe tarihe karşı sorumluluklarımızı da yerine getirmemiş olacağız. Fatih,
vakfiyesinde bu kadim eseri eski haline döndüreceklere ta o zamandan beddua ediyor, onları lanetliyor. Allah dostu padişah ta o günlerden bugünlere gönül gözüyle bakarak büyük bir keramet örneği göstererek bugünleri görüyor. Bir mabet olmaktan öte derin anlamlar içeren bu camiyi tekrar eski haline dönüştürülmedikçe bu kadim şehrin fatihi Sultan Mehmet Han'ın bedduasına mazhar olmaktan kendimizi kurtaramayacağız. İstanbul'u fethettikten sonra Ayasofya'yı fethin sembolü olarak camiye dönüştüren Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya Vakfiyesi'ni ve Ayasofya'nın gayesi dışında kullanılmasına dair bu vakfiyede yer alan bedduasını bilmem bilir misiniz? İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağ açılmasına sebep olan Fatih Sultan Mehmet, sanki Cumhuriyet döneminde yaşanacakları görmüş gibi bugünkü uygulamaları tahmin ederek ta o zamandan bugüne sesleniyor. Ayasofya Camii hakkında net tavrını şöyle ortaya koyuyor. Allah'ın yarattıklarından, Allah'a ve onun rüyetine iman eden, ahirete ve onun heybetine inanan hiçbir kimse için sultan olsun, melik olsun, vezir olsun, bey olsun, şevket ve kudret sahibi biri olsun, özellikle zalim ve diktatör idareciler tarafından tayin olunan fasit bir tahakküm ve batıl bir nezaret ile vakıflara nazır ve mütevelli olanlar olsun. Kısaca insanlardan hiçbir kimse için bu vakıfları eksiltmek, bozmak, değiştirmek, tayir veya tedbir etmek, vakıf ihmal edip kendi haline bırakmak ve fonksiyonlarını ortadan kaldırmak asla helal değildir. Kim ki bozuk teviller, hurafe ve dedikodudan öteye geçmeyen batıl gerekçelerle bu vakfın şartlarından birini değiştirirse veya kanun ve kurallardan birini tayir ederse, vakfın tebdili ve iptali için gayret gösterirse, vakfın ortadan kalkmasına veya maksadından ve gayesinden başka bir gaye çevirmesine kastederse, vakfın temel hayır müesseselerinden birinin yerine başka bir kurum ikame eylemek ve vakfın bölümlerinden birini itiraz etmek dilerse veya bu manada yapılacak değişiklik veya itirazlara yardımcı olur yahut yol gösterirse veya şer'i şerife aykırı olarak vakıfta tasarruf etmeye azmeylerse, mesela şeriata ve vakfiyeye aykırı ferman, berat, tomar veya talik yazarsa veyahut tevliyet hakkı, resmi yahut takrir hakkı, resmi ve benzeri bir şey talep ederse, kısaca batıl tasarruflardan birini işler yahut bu tür tasarrufları tamamen geçersiz olan yazılı kayıtlara ve defterlere kaydeder ve bu tür haksız işlemlerini yalanlar yumağı olan hesaplarına ilhak ederse açıkça büyük bir haramı işlemiş olur. Günahı gerektiren bir fiil irtikap eylemiş olur. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti üzerine olsun. Ebediyen cehennemde kalsınlar. Onların azapları asla hafifletilmesin ve onlara ebediyen merhamet olunmasın. Kim bunları duyup gördükten sonra değiştirirse vebali ve günahı bunu değiştirenlerin üzerine olsun. Hiç şüphe yok ki Allah her şeyi işitir ve her şeyi bilir.